yung kalamansi guys, oh. Saging. May saging pa. Sa tapat lang ng bahay nila mama. Nasa loob ng gate. No, langka. 2 puno na langka. 1, 2. Ya, avocado. Mangga man siguro ni. Pinya. Pinya guys, oh. Yan, oh. Kalamansi. Pinya. Na mga bayabas, oh. Nababa kaayo. Oh, dara guys, oh. Oh. Tinduta ni mo. Oh, mababa kayo, oh. Bayabas, oh. Oh, hinog kayo, oh. Apa bibi, ah? Yeah. Sa loob ng, bakuran. Bahay ng mama ko. Guys, oh. Sa puno, oh. Mababa masyado. Oh. Nandito lang yung bunga, oh. Nasa baywang ko. Uy, naghana day anig ko andiri ma. Lumigas. Na alimigas. Nag-ingkit-ingkit pa ko. Sulok ko eh. Ganyan kahapon. May mga antik na mga alimigas, malalaki. Daming bayabas guys, oh. Mama ko nagwawalis. Lawak ng bakuran nila dito.